Қалайсыздар, қайырлы күн достар. Қалдарыңыз қалай? Сон бүгін Атырауға жол жүруіміз керек еді. Таңертең ерте шығамыз деп едік, мен демалып қалдық. Сіз қыздарымыз деген түнде мына неде болып еді. Қайным менде болып еді. Түнде алып келген жоқпыз, таңертең алып келдік. Сол жолға дайындалып жатырмыз Атырауға кетуге. Бірақ онымен машина тауып алмайдық, такси тауып алмайдық. Таксилер жоқ. Мен қыздарым дайынсыңдар ма? Жолға? Істеп отырсыздар, әкеліп отырсыз ма телефонды? Иә. Дәрттал ма? Ана маскаларды салып алыңдар жолға, керек болып қалады. Біздер Атырауға не үшін баратырық? Киноға, иә. Қандай кино келіп жатыр? Сәйін Мұрат Даматовтың. Ол кім сәйін салады? Ол долларлы миллиардер. Біз соған кинотеатрға бара жатырмыз да? Кинотеатр жоқ бізде. Сәрден жоқ. Бұйырса, амандық болса, ертең қайтып келеміз. Біздің каналымызға тіркеліңіздер, подписация етіңіздер, лайк басыңыздар. Күтеміз. Де жақсы демалыс болсын. Біздер соң кейін заттарымызды салып жатырмыз. Киімдерімізді салдық. Қыздардың слогы жолға алып жатқан. Көп зат алған жоқпыз. Қыздардың зарядкілері. Самый керек заттарымызды алып жатырмыз. Маскалар. Маскалар бүгін қайдамыз қазір. Маска кие ма, кимей ма. Маскілерді салып жатырмыз. Такси тауып алмайды ғой, такси күтіп отырмыз. Таксиіміз кетсе. Жолға шығамыз. Жолымыз болсын. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басыңыздар. Ал біздер келдік, аман есен таксиден түстік. Ауырмай есен қамай қыздардың жүрегі айнымай келдік әйтеуір. Қазір енді обед ішуге тамақтануға бара жатырмыз. Осы салатын не бар екен? Салып сасақ. Иә, жолда сізді соқтың қабылдарды. Один на миллион деген. Кім еді? Сай Мұрат Табатовтың киносы. Бірінші рет шығып жатыр. Қош келдіңіздер. Әкесі мен қызы ажақтан үйден олар келді, ұжы бізді күтіп тұр кинотеатрдың ішінде. Жақындадық. Сіздер ол киноға бардыңыздар ма? Сол киноға барған адамдар бар ма? Жаза кетіңіздер, бөлісіңіздер комментарияға. Лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Театрдан шықтық. Сайт Мұрат Дабласовтың киносына барамыз дедік қой жаңа. Соған барып, киномызды көріп, жақсы демалыс болып, айтып келе жатырмыз. Кино тамаша, күшті ол. Түсінікті бәрі өмір баяны. Таза ауада жайлап келе жатырмыз. Біздің каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Thank you.
жерден шықтық. Продуктілерімізді алып, неге барамыз. Жақында қалдық, үйімізді жерге тәріп жақын тейіп тұр. Сосын амандық болса, бүгін демаламыз, көп жүріп қойдық. Шаршадық. Біздің каналымызға жазылыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Пока-пока, сау болыңыздар.